Acara ini disponsori oleh Pamirsa, Pemerintah Kabupaten Buleleng nyokong pangupaya pemerintah antuk nglaksanayang vaksinasi dosis kaping pat utawi booster kaping kalih. Parindikan inucap wantah matetujon antuk nicapang kekebalan tubuh krama, pamekas krama wreda miwah nakes. Pemerintah Kabupaten Buleleng daat nyokong ring sajeroning pangupaya pemerintah pusat antuk nglaksanayang vaksinasi dosis kaping pat utawi booster kaping kalih. Parindikan inucap kakantenang sida nincapang kahanan kekebalan tubuh krama, pamekas krama wreda miwah nakes. Wakil Bupati Buleleng Nyoman Sutjidra ngudarang, vaksinasi dosis kaping pat puniki prasida nincapang antibodi turmaning sane kabaos kekebalan tubuh. Malarapan dosis kaping pat inucap taler kaptiang sida nincapang imun antuk alami. Napi malih rauh mangkin Provinsi Bali kantun rajeg nglaksanayang utsaha ring sajeroning nincapang kekebalan tubuh, mangda pangrauh wisatawan sayan akeh. Antuk selanturnyane vaksin booster kaping kalih puniki kaulengang majeng nakes miwah krama wreda. Lebih kuat untuk melawan virus yang, apalagi sekarang varian-varian baru sudah ada kan. Nah, gejalanya juga tapi tidak begitu berat seperti varian Delta. Jadi kalau misalkan ini terjadi, kekebalan alami itu mulai meningkat sehingga masyarakat lebih ini, masalah tidak terlindungi, masyarakat lebih terlindungi dari varian Omicron ini. Nah, ini kan tujuannya di Pak Gubernur juga dengan terbentuknya kekebalan alami dengan vaksinasi booster ini, maka turis mancanegara lebih nyaman datang ke Bali. Ya, karena mereka apa, masyarakat sudah terlindungi dengan booster kedua. Jadi yang rentan itu pertama itu yang terpapar nakes, tenaga kesehatan pasti. Kemudian lansia yang punya komorbid itu pasti. Sutjidra ngwewehin indik galah panglimbakang booster kaping kalih puniki salami ngenem bulan daweg vaksinasi dosis ketiga, tur mangda digelis katrima sinambi nyantosang data kawentenan nakes miwah krama sane pacang kaicen vaksinasi dosis kaping pat puniki. Komang Yuda, Bali TV.